Meie lasteaias piloteeriti programmeeritavat robootikakomplekti Matata Lab. Matata Lab on lihtne robootikakomplekt, mis võimaldab läbi mängu ja erinevate loovate ning käeliste tegevuste juba varases eas programmeerimisega tutvust teha. Matata Labi näol on tegemist ekraanivaba programmeerimismänguga, mis võimaldab lastele kiiret eduelamust. Samas on sellega võimalik lahendada väga erineva keerukusastmega ülesandeid nii, et vahend on kasutatav ja põnev juba alates 4. eluaastast. Komplekt sisaldab kõike, et koheselt mänguga alustada. Matata Labi on võimalik siduda kõikide alushariduse aine valdkondadega. Piloteerimise käigus said lapsed vahendid kasutada nii õppetegevuses kui ka vabamängus. Üheks läbiviidud õppetegevuseks oli matemaatika, keele ja kõne ning kunstiga lõimitud tegevus, mille eesmärgiks oli ka digipädevuste arendamine. Esmalt tugesin lastele ette loo sellest, kuidas geomeetrilised kujundid numbrimaailma sattusid. Uurisime kolmnurka ja ruutu ning otsisime kolmnurkseid ja ruudukuulisi esemeid rühmaruumist. Lapsed jagunesid seejärel kolme meeskonda, kus neil oli lahendada loogika ülesanne. Matata Labi piltjuhendit järgides tuli mängu alusele blokkidest koostada kood, mis paneks roboti puuduolevat kujundit joonistama. Programmeerimisega said hakkama edukalt kõik lapsed, kuna varasemalt on lapsed kokku puutunud sarnase programmeerimiskeelega vahendiga. Sellele vaatamata oli tegemist laste jaoks väga põneva ja elevust valmistava seadmega, kuna seadmel oli juures uudseid võimalusi. Komplekt soovib kasutamiseks väga erinevates õppetegevustes nii individuaalselt kui ka gruppides. Alguses vajaks õpetaja kindlasti esmast juhendamist toote kasutamisel, kuid hiljem vajadus haridustehnoloogi toe järele pole, kuna tegemist on väga lihtsa seadmega. Kaasas olevad piltjuhendid on väga heaks teejuhiks seadmega alustamisel. Lisaks on olemas ka väga sisukad ja heade tunnikavadega õpetaja raamatud, mis kahjuks hetkel veel vaid inglise keeles kätte saadavad. Mulle meeldis, et see seitis. Mulle meeldis see tõletorn. Mulle meeldis see muusi. Vaata, paned nuppusi ja siis sa tead, nagu õpid nagu neid kohtade pole, mis ta teeb nagu neid asju. Ja sa näed, mida ta tõenäoliselt teeb.